Alacaksan endi mana. Биге өлеті. Иә. Ана Исанбай ұрпағы жұмекеннен дараған. Бәріңізге де мереке құтылсын. Асекең қолдарға жасы құтылсын. Қорққандар қуаныш болсын. Бауырларым. Асекең азап. Бірек азап қорқытып алды бізді. Артың той болсын. Жақсы болсын. Жалғаса берсін. Қоныстар құтты болсын. Жасылар айтып отырған өткенде. Біз келіп кеткенбіз. Асекең осы орын бүгін алып шығып кетті. Бәрі туғанымыз бәрі бір болып жасаймыз деп. Сонымен қоныстарың құтты болсын. Үйлерің кеңейе берсін. Ауылдарыңызға келін түссін. Енді басымыз осындай тойда келсек. Енді жезелеріміз, апаларымыздың бәрінің орны бөлек. Бәріміздің де енді әкешені көргеннен кейін бірге тұрмақ барда біреуге жүрмедік деген бәрі орны қарындасымыз бар, ауылдарымыз бар. Асекең орнымен біздерге мына Ақтауда біздерге сәл ерекшелеу енді. Осы 90-аншы жылдардан бастап үй алғаннан бастап сол үйінде болды. Өзімнен кейінгі бақтыгүл қарындасым бәріміз осы үйде үстін шаңырағында жұмыс жасадық, оқыдық. Содан кейін үш төрт жылдан кейін ауылда енді болмас бір үйленіп жатыр едім, үй алып келдік. Одан кейін сол үйленеміз дегендер осы ісімен ақылдасып осы үйге әкеліп түсірдік. Оны бәрін білесіздер. Рахмет әсекең, енді бізге ағадай болып кетті. Жездең жақсы әке дейді, әкемізге болып кетті дейді болады. Енді әкең ол үшін басып қойды, сонда да мен сәл азап қалыңдық тұрған болмаса шаршап қалғанда қалған бәрі жақсы алды. Бауырларым аман болсын. Осыны тек басымыз қуанышта той деп келсек, әрі қарай жай айтып жатқан ресторанда билемесе де күліп әңгімесін айтып әзілдесіп бұрынғыдай болып жүргенде біз тілекшіміз. Той болсын. Жаңағы сен табаныңа кірген тікен мен маңдайыма келеді дейді ғой. Сонда енді сіздерге қалай болса екен бәріңізге де батып жатыр, естіп жатыр. Атын бірақ енді қуаныш болсын деп жатыр. Жетісімен шынаға да рахмет. Жүрегі отырған бағдәулет әлбинаға да рахмет. Әкелерім бар, осы үйді алуға осыған көмектескен сол балдар ғой. Асекең мұндай жаңа ақша былайша кеткен шығар, қалған осы балдар қызы бар, балдары бар. Осы жинап қалған әңгіме дұрыс айта білу отырмын. Көп болды кездеспегенімізге деп айтып жатырғанымға. Енді азаматтар Асекең де жақсы болып кетсін. Осы төрт алды ғой. Содан кейін шүкір алдыбәрі жақсы ғой енді. Сотақтар бар. Бәрін де көріңіз, бәріне де тілекші болып жүреміз нұреке. Тек аса әкең емес, осы азаматтың болсын, қыздардың осы ауылдардан болған жағдайды бәріне де ойлай адам білсіндер. Тек той болса қуанышта осындай. Так, мен болдым.